La diala dalla Runca. Dadens Laus fuva ina ga egl uaul ina casa da crap. Quella casa era fetg pintga, ma corta ed eran en mo duas dialas, empau veglias. Ina da quellas era madretscha dad in affon da Laus. Ina ga sa la mumma da quei affon ida si Runca cun quel talla madretscha. Quella ha dau alla mumma avon che ir a casa ina rugliada cotschla ed ha lu accumpignau ella aunc in toc. La mumma schaziava denton pauc la cotschla, e perquei ch'ella stueva aunc purtar sin bratsch igl affon, sche perdeva ella mintgaton in cotschel ord il tschos. La madretscha geva aber traso: Pli che ti piardas e meins che ti has. La mumma saveva buc tge che quei less dir. Mo culla ei vegnida a casa ed ha vuliu metter giu la cotschla silla platta cuschina, ei la cotschla semidada en viv aur.